cyngor fyddai'n rhoi un rhywun sydd yn, yn cyfansoddi ydy cywch gi, ynddo. Pidwch prynu cu, mae'n ddigon o gwyn I gael am ddim. A gewch o am dro, ac yn ystod mynd ar cu am dro, mi gewch i'r syniadau. Ac yn aml iawn, fi wedi gorfod, na allai ganu'r dar yn holl ffordd yn ôl, er mwyn I mi gael nodio. Ond, wrth gwrs, ers symud I Sir Fôn o 1978, mae môn I hun, I thirwedd, I hanes, I golygfeydd. Maen nhw gyd wedi bod yn rhan o nifer fawr o ddarnau o gerddoriaeth gen I. Ac dwi'n falch iawn mod I'n byw yma, achos mae môn yn rhywbeth yw storfa ddihysbydd o syniadau gerddorol.